Hi, hello, welcome to my Joyento Tungjang Vlogs. Kardom pajirlo neli channel pen. Yo pini bang rit dam thubom. Rit mane hidi along dam tu, hidi. Yo neidung, hidi neidung panam tu. Pak pak. Dam bom yo. Arni sese yo. Tetap bang arni jangmat bin bagai. Arni opchat lo inghun. Klop pre. Yo. Thalang bang nangtum. Bang rit dam bomlo pini bai. Ingsamjin ho dome lo. Arni ta service ta jangje. So teng do ver ten domepik ba. Mo lam charni so pulote. Thang ok lepo. Pon ta kangsam apor nang le pot arni so tal pon. Thang ok la romelo none. Baji 3 pen te ingsam chot le. Nanglitum la neli phi nangtheklong pot ha. Inghun dopre yo pini ke. Shillong apirthe ason pini ke. Dam arni so inghun dopre mati yo. Hello. Yo. Na. Kahai lo. Inglong e chichar chelo inghun bin thip lo. La te bok sarai tum lo. Hun dopre mate. Dopre lo. Shillong ason lo. Shillong Cherrapunji. Sana tak. Enda puke Meghalaya dung hoi lo mati ha. Nasap sole se Meghalaya. Sonang nak lo. Neli phi theklong lo inghun dopre arni se. Rit. Itum rong. Rit hidi mane havar la side ke ahin tam tovar la. Mo ne kren te gari vang un la nane bar la. Ingram un la. Bar la Karbi jang un mat vang ne. Ningkreng na loroi. Jangje apot kreng pun mat ningkreng bang bang un lo sok roi. Jaru son arphek roi. Sop gari pen lo nane. Noi dam na. Alo bang e. Pane kali han. Rit kedam. Ha kedam de. Kedam par de. Se rit. Rit kedam a vlog tang paklang pon chot chot lo. Ha, pini ta nidung panampo. Choi ta kevan jo, kam klem dam pu mat. Ake rak choi chingthang lo. Kimi choi ke kam keme ter ho mati. Anke non e. Son neidung kepan. Bap. Ikang he hui aphi chong ropon ke kal ni lo. Kimi chingchoi ale se lo. Sa kevan chingchoi lo ale. Nai dam lo. Ingku arong pangphar lang mi san jo. Dam bom lo yo. Yo, phelang dopik lo me. Phelang do. Yo guys, lain no. Nelitum along. Nelitum rong havar lo yo. Lang mesen di inglong long yon. Lir seng sang Karbi Anglong lang mesen. Nelitum Arleng atum, Arleng atum arong si kelang no mang. Pirthe nangkepije ngata lang mesen di. Thengpi thengphrang, langroi langjeng langsun inglong arlo lang mesen do. Bonta ilitum chikim rong rup hui se. Meme de lok langroi langjeng langsun thengpi thengphrang lir seng sang. Bonsitame ilitum Arleng atum si rong rup chepame ra kidat lo, hindan kelang no. Herong ta, itum Karbi arong atum keduk Arleng cement keduk pale. Keduk arong, ekdom. Rong ta ingram susa. Tovar ta keme ve. Tovar ta tum ve chesoi se. Support se lang no dak lo. Ene pirthe pen. Nai pi lang mesen inglong arlok langroi langjeng thengpi thengphrang lang mesen. Tame itum Arleng atum si chepalang mi thek chedet. Rong ta itum si. Hem kim pame pame, methang birhe ta chepang thek atum te rong ta lang mi po. Anta ilitum bang e thekthedet. Nang ke itum kacharli avedet pala. Rong. Anson itum rong atok ke kacharli thek atum kom ulang si, kasi rong rup dan dak lo. Herong along pen inut banghini atum si kethek atum dochotji. Ke latum ta kethek atum ta halatum aphan arnivang ke pura atum dei mati. La kethek atum si kethek atum along si lang de charli un-e pulote. Nen ke laso apotlo. Lasi lo kacharli nangji kenangsotlo. Lo thekthe pulote itum jada chini un-edetlo. Erong arlo alam si chini chot rong. Hong apirthe chini un-edetlo. Hong apirthe chini un-edet te rong rot hem dik kosonsi keme nangji ma, chepalang me nangji ma, hai abang chini un-edetlo. An chonangpo, kam klem nangpo. La-ansi matha chot pe. Cho chonangpo, klem klem nangpo. Bonsita erong herup pe hem ri ta lang me muchot nangpo. Konat kai puthak the. Konat havar konat arong pen ilitum arong abang nangjuji kevang. Abang jongsi abang kelang nangtheklong pulote, ilitum aphan abang nangpuk mate. Karbi akhei Karbi arat atum e tero rong ta chesapha phejatji pu mate. Men abang lalo si un-an ne rong rup chesapha nang. Kedo kedo mesen ni. Men abang ke dambom lang non si hidi jam jelang yo tovar le kangram. Tovar ingram pik. Chithing reng halo nangtum nelam. Karju asuk sedat apa mane. Helo wing mate hem pen. Hem pen helo wing ni areng arlo kesun jo. Ipna len ke. Lahoi ya. Itir bak sang dam tike. Kam ke mane. Jaru ta chon nangpo. Jaru chon nangpo mane. Lang pan dak erong rong ke chonpo. Men abang ke jaru ador ave. Yo. Jaru ador ave dala. Jaru kaura mate arpek. Kaura atum kompiklo. Jaru abagan kepan pesa ong naklo. Pura lang. Ha, api pen jona pan pu ya. Ane pu aphrang dolang ya. Si, kepan hobar nangpaklang mane kedalo. Camera ot bang be mati. Sap sap na lang jona pan. Ta lak tanglo. Lang pan tanglo. Pu api pen nangpanbomlo. Non pu aphrang dolang ya paning. Panponbomlo. Emoi set. Anta pini ma arni so set dak please lo. Jo sini ingting thir. Jamoi tirar vijang non bang ham etlo. Arni so set mat ingsam daplo kam klem. Kam klem bang reng melo. Tai moi bang so set lo ingkup nang o mate. Nai dung pan le. Jo pura la. Pa bera la pani. Si. Kam klem lang, kam klem. Nang nangpaklang hak kedar pon hili bang. Camera chot pon hak the mati ri hong ni hong ni ni. Lasi pini a-vlog an si kangton lo kardom. Neli channel along si subscribe kelang udah nang subscribe tha. Nang support di tha. Angsong karlu ya aphan. Pini a-vlog an si kangton lo kardom.